Jurek, skąd ty masz tego siniaka? Do szpitala trafia ciężko chory chłopiec bity przez ojca. Dago, lekarz, tam nie wolno wchodzić. Co nie wolno wchodzić? Z takim durnym przeziębieniem od razu do szpitala? Mężczyzna od lat znęca się nad rodziną, ale jego żona boi się komukolwiek o tym powiedzieć. Zrobię z tym porządek. Zrobię z tym porządek, rozumiesz? Wracamy, idziemy do domu. Pogotowie przywozi 50-letniego mężczyznę, który ma kryzys wieku średniego. Może miał to słabszą absorpcję czynników witalnych. Przepraszam, co miał? No, ziemia do bazy, słabszą absorpcję czynników witalnych, ale dostawał porocha, a przechodziło mu. Tu? Zawsze przechodzi jak wezmę tabletkę. Mężczyzna ćwiczy na siłowni i stosuje diety cud. Brat przekonał go także, żeby zamienił żonę na młodszą kochankę. Ta kobieta powinna się nazwać Pomyłka. Jak całe małżeństwo mojego brata. Jestem ojcem, proszę panią, mogę robić co chcę. Ojciec bitego chłopca grozi lekarzom. Chce natychmiast zabrać dziecko ze szpitala. Słuchaj, blondyna, inaczej skończysz. Na oddział ratunkowy przychodzi matka z 10-letnim synem. Wczoraj była u lekarza rodzinnego, który rozpoznał u małego anginę i przepisał antybiotyk. Mimo to w nocy chłopiec dostał bardzo wysokiej gorączki. Z każdą godziną czuje się gorzej i coraz trudniej oddycha. Nie wiem, nie może jeść ani pić. I chyba jakiegoś uczulenia dostał, chyba z tych leków. Mamo, ja już nie mogę. Wie pani co, proszę to schować, pokażę pani lekarzowi. Dobrze. A czy on nie ma problemu z oddychaniem czasem? I jeszcze gorączki dostał. Proszę panią, proszę to wypełnić. Kobieta przyszła do szpitala w tajemnicy przed mężem, który od lat znęca się nad rodziną. Dziękuję. Jego zdaniem wystarczy, żeby chłopiec brał leki i poleżał kilka dni w łóżku. Kobieta powiedziała mu, że wychodzi z synem do apteki. Ma nadzieję, że zdążą wrócić do domu, zanim mąż zorientuje się, że go okłamała. Ja to szybko wypełnię. Ja już nie mogę. I jeszcze mamo. chwileczkę, synku, chwileczkę. Mama szybko wypełni. Rejestratorkę zaniepokoił poważny stan chłopca. Dlatego poprosiła doktor Annę Nowicką, by sprawdziła, czy mały pacjent nie wymaga szybkiego przyjęcia na oddział. Jurek, a mogę do ciebie mówić Jerzyk? Dobrze, piękne imię. Ale ty jesteś rozpalony, Jerzyk. To chodź. Idziemy, pójdziemy go zbadać. Pani może z nami, zapraszam. Nie wiem, co się dzieje z synem. Od rana gorączka. Nawet nie może nic połykać. Jak wzięłam go na ręce, to normalnie mi leciał. Boże, tak boję się o niego. Osłucham cię teraz. Oddychaj głęboko. Doktor Anna od razu zauważa, że chłopiec jest poważnie chory i odwodniony. Matka boi się, że lekarka będzie chciała zatrzymać dziecko w szpitalu na dłużej. Wtedy kobieta będzie musiała powiedzieć mężowi, że bez jego zgody przywiozła syna do szpitala. Dobrze, dziękuję. Boże. Otwórz buzię teraz. Szerzej możesz. Spokojnie, ale się załatwiłeś, chłopie. Masz taką anginę. Od kiedy on ma taką wysoką temperaturę? Od dzisiaj rano. Jeszcze wczoraj takiej nie miał. A to coś poważnego? No wie pani co, przy temperaturze ponad 40 stopni to zawsze jest poważnie. On ma bardzo ostrą anginę, a przy tym odwodniony organizm. Na pewno będzie morfologia z rozmazem, elektrolity i gazometria. Nic nie chciał pić, a tak go prosiłam. Nie mogę połykać. Rozumiem, kochanie, wiesz co? Coś na to poradzimy, nie przejmuj się. Chłopiec na pewno na razie będzie musiał zostać w O szpitalu. Boże, musi. Spokojnie, pomożemy mu się nawodnić, nie może połykać leków, to podamy mu antybiotyk dożylnie. Tylko zastanawiam się, czy on nie ma uczulenia na ten lek. Uczulenia? Czemu? Bo widzi pani, ta reakcja alergiczna może być właśnie na ten antybiotyk. Lekarka nie chce na razie zmieniać przyjmowanego przez chłopca antybiotyku. Nie ma jeszcze pewności, czy to ten lek wywołał u dziecka wysypkę. Rozumiem, dobrze. To w takim razie zostawiamy antybiotyk i będziemy obserwować reakcję. Powiedz mi,
Jurek, skąd ty masz tego siniaka? Upadłeś gdzieś? Uderzyłeś się? To w szkole się pobił z kolegą. szkole, Nic tak? takiego, tak. Dobrze, to ja zaraz wrócę. Matka chłopca jest bardzo przerażona, dlatego nie chciałam jej mówić, że angina ma naprawdę ostry przebieg. Gdyby dziś się do nas nie zgłosiła, to jutro pewnie jej syna przywiozłaby karetka. Chłopiec ma powiększone migdałki, stąd taka wysoka temperatura. Jest bardzo odwodniony, dlatego natychmiast dostanie dożylnie roztwór glukozy z elektrolitami, środki przeciwgorączkowe i antybiotyk. Może nie tutaj, dobrze? Dobrze. Ojciec? Nie martw się, mówiłam ci. Mąż kobiety zorientował się, że żona go okłamała. Chce wiedzieć, dokąd zabrała syna. Kobieta boi się, bo mężczyzna jest porywczy i nieobliczalny. Kilka dni temu wyszedł z więzienia, w którym odsiadywał wyrok za pobicie sąsiada. Bo gorzej się poczuł. Ale nie krzycz. Przywieź mu proszę tą piżamę. Jest w szufladzie. Sławek, proszę, nie krzycz. Halo! Halo! Tymczasem doktor Nowicka jeszcze raz obejrzała wysypkę na skórze chłopca. Podejrzewa, że to jednak coś znacznie poważniejszego niż alergia i nie ma związku z podawanym antybiotykiem. Obejrzałam dokładnie te zmiany na skórze u pani syna i obawiam się, że to jednak nie jest zwykła alergia. Ale mówiłam pani przecież, to nic takiego. To na pewno po tych lekach, co dostał w przychodni. Ale pani jest pewna, że te zmiany pojawiły się dopiero dzisiaj? No tak, dzisiaj. Chociaż już kiedyś takie coś miał, jak byliśmy na wsi u babci, ale potem przeszło mu. Pani doktor, czy z moim synkiem już lepiej? No wie pani, w godzinę anginy nie da się wyleczyć, zwłaszcza tak silnej, ale niedługo, mam nadzieję, syn poczuje lekką poprawę. Powinno być coraz lepiej, spokojnie. Oprócz choroby syna kobieta ma jeszcze jeden problem. Boi się, co zrobi mąż, który jest wściekły, że żona za jego plecami zabrała dziecko do szpitala. Jednocześnie do szpitala przyjeżdża karetka z 50-letnim pacjentem. Mężczyzna na chwilę stracił przytomność podczas porannego biegania. Zajmie się nim ordynator oddziału dr Piotr Wójtowicz. Zasłabł nagle podczas biegania, stracił przytomność. Ciśnienie 130/90, tętno przyspieszone. Najgorzej wygląda lewy staw kolanowy, ale rzepka jest już na swoim miejscu. Dobrze, na pierwsze łóżko podjedziemy. Mężczyzna od niedawna intensywnie trenuje. Na 50. urodziny brat wykupił mu karnet na siłownię i przekonał, że błyskawicznie może odzyskać formę 20-latka. Głowa pana nie boli, szyja? Mężczyzna całkowicie zmienił dotychczasowe życie. Zrobił sobie tatuaż, założył kolczyk do ucha i podrywa 25-letnią koleżankę z siłowni. Tym razem prawdopodobnie przesadził z treningiem i zemdlał. Ostrożnie z tą nogą, panowie. I na prawe. A takie omdlenia się panu już zdarzały? Nie. A tak w ogóle to ja nie mogę tu zostać. No dlaczego pan nie mam może piżamy, zostać? nic nie mam. A co, zadzwonimy do kogo trzeba i przywiozą panu piżamy. Ja dzwoniłem w drodze do szpitala. Tam w telefonie miał pan zapisany numer chyba do małżonki, jako do osoby, do której trzeba dzwonić w razie jakiegoś wypadku. Powiedziała, że przyjedzie. Au, Tutaj pana coś czemu boli? żona? Czemu pan wcześniej nie zapytał? Proszę mi to pokazać. Nie chcę, żeby przyszła. Au, to takie... Panie doktorze, no. Fajne, forever young. Do zmiany stylu życia namówił pacjenta jego brat. Nigdy nie lubił swojej szwagierki i przekonał go, żeby zostawił żonę. Aha, tak jakby pan nie mieszka z żoną. Nie. No to tak jakby pewnie nie przyjedzie. A miał pan robione już badania krwi? Ale ja zdrowy jestem. Nic mi nie jest. Organizmu 20-latka pan nie ma, to trzeba by od czasu do czasu zrobić. Morfologię, cholesterol. Pacjent jest urażony pytaniami lekarza. Jest przekonany, że za 2 tygodnie razem z bratem pobiegną w maratonie. Omdlenie jest bardzo niepokojącym sygnałem. Jak najszybciej muszę się dowiedzieć, dlaczego pacjent stracił przytomność przed upadkiem. Jak mówi, dawno nie miał robionych badań krwi. Być może ma anemię. Jeśli tak jest, to przy wysiłku fizycznym chwilowa utrata świadomości jest możliwa. Mimo protestów mężczyzny dr Piotr zlecił badania krwi. Jednocześnie dr Anna prosi o konsultację swojego małego pacjenta. Chłopiec dostał już pierwszą dawkę antybiotyku, ale nadal niepokoją ją zmiany na skórze dziecka. Swędzicie to? Wiesz co, mnie to nie wygląda na zwykłą alergię. A bolą cię te krostki? Nie bolą. A od kiedy cię swędzi, powiedz? Od kilku dni. Od kilku dni? A nie od rana?
No to dziwne. Matka mówiła, że dopiero dzisiaj to się zaostrzyło. Aniu, porozmawiaj jeszcze raz z matką i dobrze by było, gdyby to zobaczył dermatolog. A masz jeszcze gdzieś te chrostki? Gdzie? Na głowie, No to widziałem. A na nogach? na kolanach. A na brzuchu, plecach? Nie. Nie, to mnie mama badałam. Siadaj, powiedziałem! W szpitalu pojawia się ojciec chłopca. Mężczyzna jest wściekły i wyżywa się na żonie. Nie, proszę panią, nie mogę się uspokoić. Nie, proszę panią. Zadzwonię zaraz po ochronę. Proszę zadzwonić, mnie to nie interesuje. Małym nie ma się kto zająć, obiadu nie ma i przez to cała gorączka. Ojciec chłopca chce natychmiast zabrać syna ze szpitala. I później mi go sami odwieziecie. Dzwonili do Grażyny. 50-latek nie chce się spotkać z żoną, którą porzucił za namową brata. Idiota. Jego należałoby leczyć. O, a jednak udało ci... Dochodzi do spotkania, które kończy się rodzinną awanturą. Brat nie chce dopuścić do pogodzenia się małżonków. Ja sama wyjdę. Stan stabilny, pacjent przytomny. Zasłabł nagle podczas biegania, stracił przytomność. Ciśnienie 130/90, tętno... Do szpitala trafia 50-latek, który przeżywa kryzys wieku średniego. Mężczyzna postanowił zmienić swoje życie. Porzucił żonę, ćwiczy na siłowni i stosuje sportową dietę. Niestety podczas porannego biegania stracił przytomność i uszkodził kolano. Ja już nie mogę. Jeszcze chwileczkę, synku, chwileczkę. Na szpitalny oddział ratunkowy trafia także chłopiec z bardzo silną anginą i zmianami na skórze. Matka przyprowadziła go do szpitala w tajemnicy przed swoim mężem, który znęca się nad rodziną. Pacjent dr Anny jest poważnie chory. Matka chłopca boi się, że jej agresywny mąż pojawi się w szpitalu. Mąż kobiety niedawno wyszedł z więzienia. Gdy dowiedział się, że żona go okłamała, od razu wsiadł w autobus i przyjechał do szpitala. Co się stało? Pytam się, co się stało? Dostał gorączki i w ogóle. Wiem, przecież byłaś wczoraj z nim u szpitalu, u lekarza do cholery. A teraz co? Takie cyrki za szpitalem? Bo on nie może przyjmować tabletek, muszą mu dać... A, tabletek nie może przyjmować, tak? A ty jakoś całymi garściami. Możesz i tylko chłopy cię interesują. Przestań. Proszę się uspokoić. A pan co? Nie jest pan sam Pan co? tutaj. Pytam się. Jak tak można do kobiety? To jest moja żona. To żoną można wszystko robić? Proszę pana, Uważa proszę pan? sobie usiąść i nie przeszkadzać w rozmowie. Proszę nie, proszę zostawić, proszę odejść. sobie w domu Powiedziałem, proszę odejść. Proszę nie dyskutować. Gdzie jest Jerzy? Bada go lekarz, tam nie wolno wchodzić. Co nie wolno wchodzić? Mężczyzna nie przejmuje się nikim i niczym. Myśli, że może tak po prostu wejść i zabrać dziecko z oddziału. Proszę pana, syna badamy teraz. Proszę wyjść, proszę zaczekać. Nie, proszę pana, ja po syna przyszedłem. Musimy go zbadać. Chodź tu. Chodź tu, siadaj. Siadaj, powiedziałem. Jeszcze raz mi taki numer rozwiniesz, to co? Czy może się pan uspokoić? Nie, proszę panią, nie mogę się uspokoić. Ojciec chłopca jest wściekły, że żona go okłamała i za jego plecami przywiozła syna do szpitala. Wyżywa się na wszystkich dookoła. Wiem. Mój mąż jest trochę nerwowy. Ja to rozumiem. Pół roku siedział w więzieniu za pobicie sąsiada. Wiem. Ale teraz najważniejszy jest nasz synek. Oni mu tutaj pomogą. Nie można go stąd teraz zabrać. Z takim durnym przeziębieniem od razu do szpitala? Czy ona zwariowała? Przecież to się nie mieści w głowie. Wystarczy, że na chwilę zniknąłem. Ja wiem, że to jej wina. Ona nic po robocie, tylko durne seriale. I bajzel w domu, małym nie ma się kto zająć, obiadu nie ma i przez to cała gorączka. Ale teraz nie, wróciłem. Teraz będzie porządek. Tymczasem na izbę przyjęć przyjeżdża brat 50-letniego pacjenta, który zasłabł podczas biegania. To on namówił go na całkowitą zmianę dotychczasowego stylu życia. Jest poważna sprawa. Naprawdę... Chwileczkę, sekundę. A, cześć Jacek, ty tutaj w szpitalu? Poczekaj chwilę, przecież za 2 dni biegniemy maraton. Mężczyźni razem chodzą na siłownię, stosują różne diety i próbują się umawiać z młodszymi koleżankami. Siostro, czy można chwilę z bratem porozmawiać? Dobrze, to Tak, ja żebyśmy- sprawdzę rentgen. No przecież nie tu, na siłowni. Mam zadzwonić? Zadzwonię. Przestań, nie rób takich rzeczy. A dlaczego jest fajna laseczka? 25 lat. A w ogóle tatuaż pokaż. No, jeszcze boli. Słuchaj, dzwonili do Grażyny. Chyba tu przyjdzie zaraz. A ona tu po co? Przecież wiesz, że my się nie bardzo lubimy, no. I znowu będzie awantura? A, Po raz kolejny w tym dniu? nie dzwoń do Joli. Przepraszam, ale musimy naprawdę Aha, jechać. oczywiście. Dziękuję, siostro. Szpital jest fajnym miejscem, bardzo go lubię. Mężczyzna nienawidzi swojej bratowej.
Od dawna namawiał brata, żeby porzucił żonę i wreszcie mu się to udało. Wolałby uniknąć spotkania, które na pewno skończy się awanturą. No oczywiście, ty tutaj. Mogłam się tego spodziewać. Bo tak naprawdę to tylko mnie na nim zależy, a tobie nie. Mnie nie. Kobieta wini szwagra za wybryki męża. Wie, że jej mąż jest zupełnie inny niż jego brat i nowy styl życia w ogóle do niego nie pasuje. Kobieta wierzy, że wcześniej czy później mężczyzna opamięta się i wróci do niej. Daj mu. Może mu się przyda. Od ciebie nie wezmę niczego i on też nie powinien. Wiesz co? Idź się leczyć. A ty też się idź leczyć, wiesz? No, do tego się nadajesz. Gdzie jest jakiś lekarz? Nie wiem, Przepraszam. tam. Przepraszam. Idiota. Jego należałoby leczyć. Właściwie to nie wiem, dlaczego cała rodzina od początku była przeciwko mnie. Darek nastawiał męża przeciwko mnie. Wmówił mu jakiś kryzys wieku średniego i że życie zaczyna się po 50. Jacek zaczął biegać, chodzić na siłownię. Teraz jeszcze się wyprowadził ode mnie i córki. W jeden dzień skreślił 30 lat naszego życia. Ta kobieta powinna się nazwać Pomyłka. Jak całe małżeństwo mojego brata. Jeździła po nim, jakby to było jakieś zwierzę. Nawet na moich urodzinach nie mógł się porządnie napić. A jak facet się nie może napić? A popatrzcie na niego, ma zryty beret. A zawsze mówiłem, że można żyć normalnie. Pacjent jest już po badaniach. Jego brat pilnuje, żeby szwagierka nie zbliżyła się za bardzo do swojego męża. Wysłałem ją do diabła. Ona jest odporna na fakty, muszę ci powiedzieć. Jest tu w poczekalni. Wiesz, nie wiem, nie chcę wiedzieć, a jak twoje badania? No słuchaj, zrobili rentgen, EKG, krew wzięli. No i czekam na wyniki. A wiesz, powiem ci, że Jola dzwoniła. Co mam jej powiedzieć? Nic nie mów. Jola to 25-letnia koleżanka z siłowni, która bardzo się mężczyźnie podoba i chciałby na niej zrobić wrażenie. Pacjent jednak wstydzi się zasłabnięcia i woli, żeby dziewczyna nie widziała go w szpitalu. Do jedzenia? No nie, z tym ci nie bardzo mogę pomóc, bo też tak chodzę od rana. Chyba, że wiesz, mam zestawik na naszą siłownię, wiesz, proteinki, pomarańcza, ananasik. Ładnie się, wiesz, skomponowało, tak zielono troszeczkę. Chcesz? Daj trochę. No. No, widzisz, widzisz, ziomuś, od razu widzę, że nabierasz siły. Jutro na siłownię. O, Tylko nie mów, że znowu z tym brzuchem. nie masz, Zawołać lekarza? nie masz ty prochów? No nie, prochów w tej chwili nie mam. Może jednak lekarz? O nie, zostań. Okej, jak chcesz. Podany przez brata koktajl witaminowy kolejny raz zaszkodził pacjentowi. Ból zazwyczaj przechodził po tabletkach, dlatego pacjent nie chce powiadomić lekarza. Jednocześnie do małego pacjenta dr Anny przychodzi dermatolog. Lekarka musi zobaczyć niepokojące zmiany na skórze chłopczyka. Ale kaszlesz, chłopie. Oho. Pokaż mi jeszcze tę rączkę. Oglądałeś mi już głowę? Tak, podobnie. Usiądź na chwileczkę. Muszę troszkę popatrzeć w twoje włosy. Zmiany na skórze przypominają łuszczycę. Żeby to potwierdzić, lekarka musi je delikatnie rozdrapać. Jureczku, będę musiała trochę podrapać ci tą skórę, dobrze? Nie będzie bolało, ale nie będzie zbyt przyjemne. Zobacz, Ania. Pulsikowe krwawienie nam się pojawiło. Oczywiście. Byś mogła to wrzucić. Jeszcze paznokcie sobie oglądniemy. Masz to jeszcze gdzieś na ciele? Tylko na rączkach? Czy Na kolankach. Na kolankach. Co, zobaczymy sobie jeszcze te twoje kolanka. Boli cię to? Swędzi? Swędzi. Okej. Dobra. Niestety nie mam wątpliwości, że to łuszczyca. Typowe zmiany na skórze, na paznokciach. Żeby mu ulżyć, mogę na razie wypisać tylko maści. Dużo ważniejsze jest leczenie anginy. Po wyjściu ze szpitala razem z mamą i tak musi zgłosić się do dermatologa. Ojciec chłopca nadal jest wściekły, że żona bez jego zgody zabrała syna do szpitala. Nie po to siedziałem, żebyś ty decydowała. Rozumiesz? Nie po to. Co ty mówisz? Przecież nie przeze mnie siedziałeś. Tyle razy ci mówiłam, że nie spotykałam się z tym sąsiadem. A teraz chodzi o Jerzyka. On jest chory. Przez kogo jest chory? Przez kogo? Ty się szlajować z kolesiami, jak ja siedziałem. Nawet się małym nie umiesz zająć, ani obiadu ugotować. Nic nie ma w domu.
Nie ma. A teraz wyszedłem i zrobię z tym porządek. Zrobię z tym porządek, rozumiesz? Wracamy, idziemy do domu. Idziemy do domu. Co się dzieje? Wszystko dobrze? Wszystko w porządku? Nic się nie dzieje. Nie słyszy pani? Ale na pewno wszystko dobrze? Chyba słyszy pani, że wszystko w porządku. Proszę nie podnosić głosu, dobrze? Jestem spokojny. A ty gdzie? Zaniepokojona pielęgniarka prosi recepcjonistkę, żeby obserwowała agresywnego mężczyznę i w razie czego natychmiast zawiadomiła ochronę. Chwileczkę, widzi pani gdzieś tu ogień? No jeszcze by Pytam tego się. brakowało, żeby było Widzi widać pani ogień. gdzieś tu ogień? Proszę się uspokoić. Jestem spokojny, proszę panią. Pan jest ojcem Jurka Ryszki? Tak, a o co chodzi? Doktor Nowicka zajmuje się pana synem. Możemy porozmawiać? O czym? Właśnie o synu. Właściwie to ja szukam pana żony. Gdzie ona jest? No, chyba wyszła do toalety. Chciałam porozmawiać, bo zdrowie pana Nie ma, syna proszę jest... panią, o czym rozmawiać. To jest tylko przeziębienie. A żona Ona nie- przesadza. O, jest pani. Tak. Co się stało? Nic. Na pewno? Chyba pani mówi, że nic się nie stało. Doktor Anna już od jakiegoś czasu podejrzewa, że mężczyzna znęca się nad rodziną. Jego żona uparcie to ukrywa, więc lekarka nie może jej pomóc. Na razie skupia się na tym, żeby wyleczyć ich syna. To może porozmawiamy na osobności, dobrze? Ja zapraszam za mną. Proszę bardzo. Chodź tu na chwilę. Jak to tak załatwiłaś, to sama to odkręcaj. Ja nie będę za to leczenie płacił, rozumiesz? Rozumiesz to? Sama to teraz odkręć, a ja idę teraz zapalić. Ojciec chłopca wciąż jest przekonany, że jego syn jest tylko przeziębiony. Nie zamierza słuchać tego, co ma do powiedzenia lekarka. Chce, żeby żona wypisała dziecko ze szpitala. A mąż nie jest zainteresowany informacją o zdrowiu syna? Jest, tylko pani doktor, czasem taki nerwowy, po prostu musiał wyjść. Trudno. Proszę usiąść. Chciałam porozmawiać z panią o zmianach na skórze u pani syna. Niestety to nie jest tylko alergia. A co to jest? Mamy do czynienia z łuszczycą. Łuszczycą? To niemożliwe. Skąd Jurek by to miał? Przecież ja bym się też zaraziła. Nie, proszę pani, nie zaraziłaby się pani, bo to nie jest choroba zakaźna. Ani Jurek nie mógł się od nikogo tym zarazić. Ale ja mam takie wysypki. Lekarz mówi, że mam atopową skórę. Owszem, atopowa skóra jest odmianą alergii, ale tutaj mówimy o chorobie genetycznej. Po prostu ktoś z państwa rodziny musiał wcześniej na nią cierpieć. No właśnie ja mam taką wysypkę. Pani doktor zobaczy. Przypadkowo kobieta pokazuje lekarce więcej niż tylko uczulenie na ręce. Widząc siniaki na ciele matki chłopca, doktor Anna ma już pewność, że mąż kobiety bije ją i syna. Chce namówić kobietę, by zgłosiła się po pomoc. Owszem, tutaj jest wysypka, ale to chyba nie są ślady po alergii. To nic takiego. Po prostu szłam ze sklepu i się potknęłam. O, taka gapa za mnie. Ale pani Beato, ja wiem, że to nie są ślady po upadku. Ja już... Skąd pani to wie? Spokojnie, ja już wcześniej widziałam takie obrażenia. Poza tym rozmawiałam z pani mężem. Pani Beato, ja chcę, żeby pani wiedziała, że nie jest pani sama w tej sytuacji. Są instytucje, które mogą pani pomóc. Kobieta wstydzi się przyznać, że mąż ją bije i nie chce, żeby ktokolwiek się o tym dowiedział. Próbuje to ukryć i tłumaczy sobie, że mąż na swój sposób naprawdę ich kocha. Tak? No i jak się czujesz? Tymczasem ojciec chłopca ma dość czekania. Postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. Jak to się odpina? Co pan robi? Idziemy do domu, zabieram małego. A rozmawiał pan z lekarzem prowadzącym? Nie muszę rozmawiać, jestem ojcem, proszę panią. Mogę robić, co chcę. Proszę pana, musi Proszę, pan to- porozmawiać z doktor Nowicką, dobrze? Słuchaj, głupia piguło, Nie. zabieram go do domu. Nie będzie pan tak do mnie mówił. A jeśli pan chce zabrać syna do domu, to najpierw musi pan odpowiednie dokumenty wypełnić. Słuchaj, małpo, nic nie muszę. Proszę pana, musi pan, a w tym momencie to pan musi stąd wyjść. Poczekaj, Chłopiec mówię, jest zaraz wystraszony, boi się ojca. Najchętniej zostałby w szpitalu, żeby tylko nie wracać z nim do domu. Jednocześnie lekarka namawia matkę chłopca, żeby przekonała męża, że dziecko musi zostać w szpitalu. Wiem, ale mąż nalega, żeby wracał. Dobrze, w takim razie ja z nim porozmawiam, wszystko mu wytłumaczę. Absolutnie, to ja lepiej z nim porozmawiam. Jak pani uważa? A ta łuszczyca oprócz stresu z czego się jeszcze bierze? Przyczyny mogą być różne. To mogą być jakieś uszkodzenia skóry, otarcie, oparzenia, ale wydaje mi się, że w przypadku pani syna decydujące znaczenie ma jednak silny, długotrwały stres. Doktor Anna wie, że jeśli chłopiec wróci do domu, to łuszczyca nasili się, bo dziecko boi się agresywnego ojca. Ale ponieważ ma silną anginę, powinno zostać w szpitalu.
Tymczasem żona pacjenta, doktora Wójtowicza, chce się dowiedzieć, co tak naprawdę dolega jej mężowi. A to znaczy, że mąż będzie miał problem z ruchomością stawu kolanowego. To znaczy nie będzie chodził? Nie, wie pani, to aż tak źle nie będzie, ale... A może kuleć. Po prostu nie będzie mógł normalnie zginać nogi w kolanie. Czeka go laska. A wie pan co, zresztą taką młodą laskę to on już ma. Proszę pani, jeżeli on zaniedba te kontuzje, to się może fatalnie skończyć i tutaj liczę na panią. Mnie niech pan tego nie mówi. Ja nie bardzo mam już wpływ na niego. Proszę pani, mąż musi zdać sobie sprawę. Albo zdrowie, albo wyczyny sportowe. Mam jeszcze jedno pytanie. Czy mąż wcześniej miał takie przypadki, że tracił przytomność? Nie, nic o tym nie wiem. Powie pani, mówili mi ratownicy, że zanim on upadł, to zemdlał. Nic nie wiem na ten temat. Przepraszam, panie ordynatorze, jest problem z panem Bielakiem. Przepraszam bardzo. Panie doktorze, Pacjent miał nadzieję, że ból brzucha po prostu przejdzie i nie trzeba mówić o tym lekarzowi. Ale ból nie mija. A jednak udało ci znaleźć lekarza, brawo! I tutaj A może w mało. domu pranie, rosół skóry, a może zakupy? Iwonko, mógłbym cię prosić? Przepraszam, to nie jest miejsce na kłótnię, proszę stąd wyjść. Czy może otworzyć drzwi? Spotkanie kobiety ze szwagrem jak zwykle kończy się awanturą. Już pana zbadam. Trochę boli. Dobrze, dobrze, i pan leży. Tu? Ała, zawsze przechodzi jak wezmę tabletkę. Ale jak to zawsze? To znaczy wcześniej też to pana bolało? Czasem jak coś zjadłem nie tak. Zaraz. Pan mówił, że pan dzisiaj nic nie jadł. No nie, ale brat przyniósł taki koktajl, jakieś tam witaminki. Aha, a jaki to koktajl? No pomarańcza, banan, cytryna, coś tam jeszcze, ale już lepiej, przechodzi. A jakie te tabletki pan zażywał? Przeciwzapalne na kolano i przeciwbólowe takie. Brat będzie wiedział. A brat Ale będzie wiedział. pomagały. Co to są wyniki? Tak, tak. Okazuje się, że zdrowotne koktajle mogą szkodzić 50-latkowi. Wyniki badań krwi pacjenta są w zasadzie w porządku, chociaż poziom hemoglobiny jest poniżej normy. Może tu tkwi odpowiedź na pytanie, dlaczego pacjent zemdlał. Obniżona hemoglobina może świadczyć o anemii. A panie tak to same? Brat 50-latka nie przypuszcza, że prawdopodobnie to jego koktajl zaszkodził pacjentowi. Lekarz chce wiedzieć, z czego dokładnie mężczyzna przyrządził swój napój. Powiedzieć, co to za koktajl pan dał bratu? Normalny koktajl witaminowo-odżywczy. Zawsze taki biorę przed siłownią i nic mi nie jest, no to bratu też nie powinno nic być. przepraszam, co z mężem, panie doktorze? No, pan dał jakąś miksturę, mężowi się troszkę pogorszyło, ale się ustabilizowało. Proszę nie powiedzieć, tam były tylko witaminki? Co pan sugeruje? Jakieś nowe newsy w tym tygodniu? Pan sugeruje, że po takim idiocie jak ty wszystkiego można się Spokojnie, spodziewać. proszę pani, tylko że widzi pan, problemy brata zaczęły się po tym koktajlu. No dobrze, no czasami bolał go brzuch, ale może miał tą słabszą absorpcję czynników witalnych. Przepraszam, co miał? No ziemia do bazy, słabszą absorpcję czynników witalnych, ale dostawał porocha, a przechodziło mu. Ale proszę pana, po pierwsze nie ma czegoś takiego, jak pan to nazwał, jak słabsza absorpcja czynników witalnych. Dobrze, proszę mi powiedzieć teraz, ile on tych prochów brał? Ostatnio, no trochę więcej, 2 tygodnie temu tam żygał w klubie, ale to nie jest tak, że tylko brzuch, kolano go bolało, ale kolano go bolało od klękania przed swoją szanowną małżonką. Także nie jest tak brzuch. Przepraszam, panie doktorze, co będzie z mężem? No wie pani co, jeżeli on te środki przeciwbólowe brał tak jak dropsy, to się pewnie nabawił niezłych wrzodów i teraz się one po prostu uaktywniły po tym koktajlu, który pan... Bo koktajl był kwaśny, podejrzewam. To nie jest żaden lekarz, to jest felczer, idiota. Jak mogą witaminy komuś szkodzić? Przecież to jest niemożliwe. Witaminy, mój koktajl, przecież Jackowi to zawsze smakowało. Stan pacjenta pogarsza się. Wszystko wskazuje na to, że mężczyzna cierpi na chorobę wrzodową i dlatego kwaśne koktajle powodowały bóle brzucha. Prawdopodobnie doszło do pęknięcia wrzodu. To znaczy, że pojawiła się krew w przewodzie pokarmowym. Będziemy musieli zrobić gastroskopię. Sprawdź mi, czy zabiegówka jest wolna. Gastroskopię? Ja nie połknę żadnej rury. Proszę pana, przede wszystkim nie rury, a po drugie, jeżeli jest krew w przewodzie pokarmowym, to tutaj się liczy każda minuta i muszę zobaczyć co i jak. Nie ma innego sposobu? A wie pan, że jest? Mogę pana zbadać per rectum. O, już dobrze. Ale co to znaczy? A to jest, wie pan, badanie przez odbyt. O, to nie. To ja tu. Czyli gastroskopia. Tak. Tymczasem ojciec małego pacjenta, dr Anny, nie zgodził się na pozostawienie dziecka w szpitalu. Właśnie wypisuje syna na własne żądanie. Muszę myśleć za ciebie. Wypisujemy małego do domu. Ale nie rób tego, proszę. Wypisujemy małego do domu. Koniec rozmowy.
Ale pani doktor powiedziała, że Jerzyk musi tu zostać. On jest chory, jest słaby, ma anginę, jeszcze ta gorączka. Nic nie musi. Sławek, zastanów się, zaczekaj. Kobiecie nie udaje się przekonać męża. Doktor Anna także próbuje wpłynąć na ojca chłopca, bo wie, że jeśli dziecko wyjdzie ze szpitala, może to się dla niego źle skończyć. Zabieramy dziecko do domu. Ale naprawdę niech się pan poważnie zastanowi, bo sytuacja tego wymaga. My już się zastanowiliśmy. Ale ja nie chcę. Słucham? Ja mogę podpisać dokument, że się nie zgadzam. Co? Ja chcę, żeby Jerzyk tutaj został. Dokładnie, państwa synek jest chory, odwodniony, nie może połykać tabletek. On musi zostać w szpitalu, naprawdę. Musi? Proszę panią, ja wiem co, mój syn musi. Proszę pana, a pan w ogóle nie ma świadomości, że w tej sytuacji poza szpitalem jego życie będzie zagrożone. I niech mnie pan nie zmusza, żebym uruchamiała procedury, które pozwolą mi na zatrzymanie chłopca w szpitalu bez państwa zgody, bo taka jest możliwość. Że co, policją mnie pani straszy? Jeśli będę musiała, to tak. Słuchaj, blondyna, inaczej skończysz. Jeśli próbuje mnie pan przestraszyć, to średnio się to panu udaje. A teraz przepraszam bardzo, bo interesują mnie ważniejsze sprawy, takie jak zdrowie państwa syna. Tu macie dokumenty, macie 15 minut i później mi go sami odwieziecie. Żona mężczyzny nie może pogodzić się z jego decyzją. Wie, że syn musi zostać w szpitalu. Kobieta po raz pierwszy w życiu sprzeciwia się mężowi i dla dobra dziecka niszczy zostawione przez niego żądanie wypisu. Zawsze mu ustępowałam we wszystkim. Myślałam jednak, że on wreszcie zrozumie, jak wyjdzie z tego więzienia, że ja go nie zdradziłam. Ale teraz nie. Musiałam to zrobić. Jeżeli jedno z rodziców się zgadza na leczenie, a drugie nie, to jest ryzykowne. Wiesz, czym to się może skończyć dla szpitala? No wiem, procesem. Lekarze nie mogą zatrzymać chłopca w szpitalu, gdy jedno z rodziców się na to nie zgadza. Syn tutaj zostaje. Ojciec myśli, że procedura wypisu się już rozpoczęła. No co ja mam robić? Ale ja nie rozumiem, czyli nie ma zgody. Jutro pójdziemy na siłkę. 50-latka czeka poważna operacja. Grażyna tu jest jeszcze? No jest bestia. Mężczyzna zaczyna żałować, że porzucił żonę. Ze mną nie jest najlepiej. Będą mnie operować. Matka chłopca próbuje zatrzymać syna w szpitalu. Ja nie chcę wracać do domu. Boję się. Dobra, gotowe? Zabieram syna. Ojciec chłopca wraca po dziecko. Za 2 dni biegnie maraton. W szpitalu przebywa 50-latek, u którego lekarze podejrzewają pęknięcie wrzodu. Mężczyzna od kilku tygodni jest na diecie, uprawia sport i myśli, że może odzyskać formę nastolatka. Za namową brata odszedł nawet od żony. 2 tygodnie temu tam żygał w klubie, ale to nie jest tak, że tylko brzuch, kolano go bolało. Jestem dermatologię. Na oddział ratunkowy trafia także chłopiec, u którego lekarze stwierdzają silną anginę i łuszczycę. Łuszczyca nasila się pod wpływem stresu, a chłopiec żyje w ciągłym strachu, bo ojciec regularnie bije jego i mamę. Mężczyzna nie zgadza się też na pozostawienie chorego dziecka w szpitalu. Matka chłopca po raz pierwszy w życiu sprzeciwia się mężowi i niszczy żądanie wypisu dziecka. Doktor Anna musi powiedzieć ordynatorowi o problemie z leczeniem chłopca. Tylko on może zdecydować, czy powinna je kontynuować w sytuacji, gdy jedno z rodziców stanowczo się temu sprzeciwia. Słuchaj, trzeba się zająć tym, co jest najpilniejsze, a potem łuszczycą. Ja wiem, ale ojciec chce go wypisać na żądanie ze szpitala, a matka nie. A ty co sądzisz, może wyjść? No nie może, on musi za godzinę przyjąć kolejną kroplówkę z antybiotykiem. Poza tym, no naprawdę trzeba się zająć jego skórą. No wiesz co, dermatologa mogą sobie załatwić w przychodni. No niby tak, ale on nie może połykać leków, musi mieć je podawane dożylnie. Ja nie widzę innego wyjścia. Aniu, ja to wszystko rozumiem, ale doskonale wiesz, że jeżeli jedno z rodziców się zgadza na leczenie, a drugie nie, to jest ryzykowne. Wiesz, czym to się może skończyć dla szpitala? No wiem, procesem. Szefie, ale on naprawdę musi zostać. Jeżeli trzeba będzie, to ja uruchomię procedury zatrzymania go wbrew woli rodziców. Słuchaj, to jest ostateczność. Porozmawiaj z nimi, może się jakoś dogadają. Wątpię. Tak, słucham. Pacjent jest gotowy? Dobrze, już idę. Słuchaj, muszę zrobić gastroskopię. Jak się ojciec nie będzie zgadzał na leczenie, to kontynuuj i rozpoczniemy procedurę zatrzymania wbrew rodzicom. Dobrze, dziękuję. Lekarze postanawiają, mimo sprzeciwu ojca, leczyć chłopca, ale zgoda obojga rodziców oszczędziłaby wielu problemów. Mama, jedziemy do domu? Nie, synku, jeszcze nie teraz. Musisz wyzdrowieć. Ale wiesz co?
Później pojedziemy do babci na wieś. Chcesz? Tak, ale czemu płaczesz? Nie płaczę, synku. Po prostu martwiłam się o ciebie. Wiesz co, pani doktor dała mi trochę kompotu i wypiję cały. Mój dzielny synek. Matka chłopca boi się reakcji męża po tym, jak zniszczyła dokumenty. Nie mówi o tym lekarce. Jest jednak zdecydowana zrobić wszystko, żeby jej syn został w szpitalu i jak najszybciej wyzdrowiał. Naprawdę? Tak. To bardzo dobra decyzja, chociaż wolę nie wiedzieć, jak pani przekonała męża. W każdym razie unikniemy niepotrzebnych kłopotów. Kobieta okłamała doktor Annę, że jej mąż zgodził się na dalsze leczenie syna w szpitalu i teraz obawia się, że to kłamstwo się wyda. Ale stan synka jest tak poważny, że postanowiła zaryzykować i nie mówić prawdy. Na razie zrobić to czekać i obserwować. Pani doktor, Ale cieszę się, że się mogę udało. panią prosić? Niestety kobieta podejrzewa, że kłamstwo się wydało. Boi się, że lekarze odeślą syna do domu. Gdzie idziesz? Zaraz wrócę, synku. Ja nie chcę wracać do domu. Boję się. Wolę zostać tutaj z mamą. Bo w domu tata będzie na mnie krzyczeć i bić. A gdy tata na mnie krzyczy, to wyskakują mi te krosty. I to wszystko tak swędzi. Pani doktor, ojciec czeka na zewnątrz przed szpitalem. Recepcjonistka informuje doktor Annę, że szpital jednak nie ma zgody obojga rodziców. Nie no, matka potargała wniosek o wypis, no ale ojciec o niczym nie wie. Zaraz. Pani Beato, o co chodzi? Pani powiedziała, że wszystko jest uzgodnione, a tymczasem słyszę, że ojciec chce zabrać dziecko ze szpitala. O co chodzi? Ale to nie jest Kobieta po raz dobrze. pierwszy Syn tutaj zdecydowała się zostaje. powiedzieć komuś o tym, że w domu jest bita i poniżana. Choć naprawdę boi się, musi wreszcie sama decydować o swoim dziecku. Doktor, bo mój mąż ma problemy z agresją. To taka choroba. I te ślady na rękach to żadne potknięcie. On 3 dni temu mnie pobił. Jurek próbował się za mną stawić i też oberwał. Ja myślałam, że jak on wyjdzie z tego więzienia, to wszystko się zmieni. A tymczasem to nadal trwa. Dobra, gotowe? Zabieram syna. Ja wycofałam ten wniosek. Jak to? Jerzyk musi tu zostać. On musi wyzdrowieć. Wiesz co? To wszystko przez ciebie jest. Przeze mnie? Tak, on za każdym razem się stresuje, jak nas bijesz i jak na nas krzyczysz. Tak? Dobrze. Porozmawiamy w domu. Spokojnie, pani Beato. Proszę do mnie. Porozmawiamy. Tymczasem gastroskopia 50-letniego pacjenta doktora Wójtowicza potwierdziła podejrzenia lekarza. Przyczyną omdlenia i coraz silniejszego bólu brzucha jest pęknięty wrzód. Mężczyznę czeka operacja. Powoli dociera do niego także, że kłopoty zdrowotne zawdzięcza bratu i jego pomysłom na życie. Koktajle Jacek. No skąd ja mogę wiedzieć, że moje witaminy ci zaszkodzą? Trzeba było powiedzieć. A krwawienie, jak twoje krwawienie? No widzisz, Jacek, nie wiem, czy z tego wyjdę. Jacek, przepraszam. Wiesz, jestem pewny, dadzą ci procha. Jutro pójdziemy na siłkę. Będzie dobrze, nie mów takich tekstów. Grażyna tu jest jeszcze. No jest bestia. Poproś ją. Mężczyzna, mimo niezadowolenia brata, chce przed operacją koniecznie porozmawiać z żoną. Boi się, że nie zdąży jej powiedzieć tego, co zrozumiał dopiero tu, w szpitalu. Został nas samych. 5 minut. Przyniosłam ci piżamę, sweter. Może się przydadzą. Wiem. Grażyna. Ze mną nie jest najlepiej. Będą mnie operować. Pękł mi wrzód. Naprawdę. Będzie dobrze, będzie dobrze. Mężczyzna ma nadzieję, że żona zrozumie, że się tylko wygłupił, słuchając brata i tak naprawdę nie chciał jej zostawić. Naprawdę, wybacz. Nie mów tak, proszę cię, nie mów tak. Co się dzieje? Co się dzieje? Boli. Zawołać kogoś? Nie. Zawołam. Boli cię? Tak, mocno. Zaraz poproszę kogoś. Panie doktorze, męża bardzo Ja boli. wiem, zaraz go będę operował. Iwona, jedziemy z panem na Będzie dobrze, będę tu czekać. Dobrze. Słyszysz? Tak. Będę czekać. Przepraszam cię za wszystko. Naprawdę. No i co? Wszystko dobrze.
możesz iść. Sama sobie idź. A ja mogę cię uścisnąć? To co, idziemy do mamy, tak? No. Super. To więcej na mnie choruj, no chyba, że chcesz do nas wrócić. Mały pacjent dr Anny czuje się lepiej i po 4 dniach pobytu może już wyjść ze szpitala. Jego matka zdecydowała, że na razie oboje wyjadą do babci. Odeszła od męża. Ma nadzieję, że mężczyzna już nigdy więcej nie skrzywdzi ani jej syna. Tym bardziej, że chłopiec musi unikać stresu, a wtedy objawy łuszczycy będą się pojawiać u niego rzadziej. Ja nie wiedziałam, że syn aż tak bardzo przeżywa to, co działo się w domu. Kłótnie, bicie, krzyki. Ale doktor Nowicka dała mi kilka adresów do organizacji i powiedziała, że są tam ludzie, którzy mogą mi pomóc. Męża to już tylko na rozprawie rozwodowej chcę zobaczyć. Pacjent doktora Wójtowicza też czuje się już lepiej. Podczas operacji pękniętego wrzodu udało się zatamować krwawienie. Pacjenta czeka jeszcze zabieg stawu kolanowego. Mężczyzna zrozumiał, że styl życia trzeba zawsze dostosować do wieku i możliwości. Jak tylko wyjdzie ze szpitala, wraca do domu, do swojej żony. Gdy brat się o tym dowiedział, przestał go odwiedzać i zerwał wszelkie kontakty. Nie pytasz, dlaczego 2? Domyślam się. Czuję się jak idiota. Jak mogłem dać się bratu namówić na takie szaleństwa? Bieganie, wyprowadzka z domu. No jeszcze ta Jola. Nie wiem, jak w ogóle mogłem dopuścić do tego. Ale dobrze, że się w porę opamiętałem. Przepraszam, wszystko w porządku? Do szpitala przyjeżdża 40-latka z młodym kochankiem. Dlaczego lekarz myśli, że jestem twoim synem? Co z twoją mamą? Sypiasz z nią? Kochanek jest kolegą jej syna. Chłopcy trenują koszykówkę. Cała drużyna się ze mnie śmieje, że kumpel bzyka mi matkę. Na oddziale jest młoda studentka, która dowiaduje się, że jest w ciąży. Nie zamierza jednak urodzić tego dziecka. Chcę tego dziecka, czy to nie wystarczy? Ona się boi, że sobie nie poradzicie, po prostu. Nie chcę skończyć jak moi rodzice. Ale ja nie założę tego, rozumie pani? Studentka robi wszystko, żeby wywołać poronienie. Ja nie zrobię tego, o co ty mnie prosisz. Ale dlaczego? No przecież nikomu nie powiem. Nie wykonam aborcji i nie pomogę ci w poronieniu. Ale o co ci chodzi? Ty kochasz Kaśkę, a twoją matkę tyle, no! Syn próbuje zniszczyć romans matki ze swoim kolegą. Dochodzi do bójki między nastolatkami. Tymczasem studentka dostaje krwotoku. Ale dlaczego zrobiła? Ja nic nie zrobiłam! Chodź.